Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнӕджы бонмӕ цытджын ӕгъдауӕй байгом сты Хъахъхъӕнынады министрады ӕрвылазон хӕстон ахуыртӕ. Дзарцымы полигоны уыдон равдыстой иттӕг хорз цӕттӕдзинад ӕфсӕддон дӕсныйады. Ӕфсӕддон ахуыртӕ райдыдтой уӕлдӕр ӕфсӕддон командӕгӕнӕг Бибылты Анатолийы командӕйы фӕстӕ. Не фсӕддонтӕ равдыстой тактикон ӕмӕ физикон цӕттӕдзинады фӕдыл сӕ зонындзинӕдтӕ. Афтӕ ма хӕстон архайды хуызтӕ сӕххӕст кодтой ӕфсады хицӕн дӕлхӕйттӕ. Равдыстон тох ахаста 30 минуты. Ахуыргӕнӕн центр Барсы ӕфсӕддонтӕ равдыстой знаджы ӕрбабырстӕн ныхкъуырд раттынмӕ куыд цӕттӕ сты ӕмӕ цы позицитӕ бацахстой, уым сӕ бон ӕрфидар уӕвын куыд у, уыдӕттӕ. Хорз цӕттӕдзинад равдыстой фистӕг ӕфсады танкон ӕмӕ мотоӕхсӕг дӕлхӕйтты ӕфсӕддонтӕ дӕр. Ӕфсӕддон ахуыртӕ куыд уагъд цӕуынц, уымӕ трибунӕйӕ хъус дардта республикӕйы президент Бибылты Анатолий. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, райгондӕй кӕй баззад ӕфсады цӕттӕдзинадӕй. Исходя из команд, управления, выполнения боевых задач, от индивидуальной подготовки военнослужащего, от слаженности подразделений, по оценке огня, попадания в цели, в мишени. Это все, я думаю, что вы сами видели на довольно-таки высоком, хорошем уровне. Конечно же, это не предел, значит, максимума подготовки как отдельного военнослужащего, так и подразделений, но то, что уровень есть, и то, что мы можем смело сказать, что подразделения готовы к выполнению поставленных боевых задач, в этом у меня никаких сомнений нет. Ӕфсымӕрон Абхазы республикӕйы хъахъхъӕнынады министры фыццаг хӕдивӕг Беслан Цвижба дӕр уыд, ӕфсӕддон ахуыртӕм йӕ хъус чи дардта, уыдоны хсӕн. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, алы аз дӕр ӕрцӕуы ацы ахуыртӕм бакӕсынмӕ ӕмӕ азӕй-азмӕ не фсады цӕттӕдзинад кӕны хуыздӕр. Слаженные действия. Мне понравились расчеты ЗУ-23-2, вот как они поражали мишени, цели, расчеты, минометные расчеты. Ну, в целом, все было организовано на высшем уровне. Радует еще то, что у нас здесь на данном этапе, что полигон уже учебно-материальная база повышается и подготовка личного состава. Равдыстон тохы фӕстӕ президент Бибылты Анатолий йӕхӕдӕг дӕр йӕ арӕхстдзинад равдыста милмӕ ӕхсынӕй. Афтӕ ма ӕрӕмбырдуӕвджытӕ кӕй фӕндыд, уыдонӕн дӕр сӕ бон уыд ӕхсӕнгарзӕй милмӕ фехсын. Хуссар Ирыстоны ӕфсады разӕвӕрд цы хӕс ӕрцыд, уый сӕххӕст кодтой. Уыдон равдыстой стыр профессионализм ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы арӕнтӕ хъахъхъӕнынмӕ цӕттӕ кӕй сты, уый. Ӕфсӕддон ахуырты фӕуды фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сӕ бон уыд быдырон къӕбицы хӕринӕгтӕй ацаходын. Цоциты Марианна, Харебаты Арнольд, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Зарина. Информацион рауагъд «Абон».